Padulo namin dito sa may hanging bridge. And then, sige na mo ilong. Actually, mo to siyang hanging bridge. Dito doon. Pero di pa maklaro dire. Later on, you will see that. Hagok. Bebe, how are you? Mga nagsunod sa malay, pakaayo. Going down, down, baby. See my shadow? Hagok. Tiil, lingit. Maisan. Dito may gikan ito na nagsinaw. Kanana nagsinaw. Kaya may gikan. Nakabang ni. Bridge. Okay. Pawaysa. Dungog na mo ang agos ng tubig. Init kayo. Pero bugno kayong hangin. Wild sunflowers. Tulak. Yan na, may river na nakikita. Ayun yung hanging bridge. Doon kami papunta. Wow! Rough road gihapon. Mama, Pert! Kaning Kima. Yan, this video siya. Si Alin namin post. Video ganit ni. Padulong namin og hanging bridge. Suday na og ani eh. Tarong ko itabi.